La cultura maya fue una civilización mesoamericana que floreció en lo que actualmente comprenden principalmente los territorios de Guatemala y sur de México, pero que también se extendió hasta Belice y la parte occidental de Honduras y El Salvador, abarcando más de 300.000 kilómetros cuadrados, destacándose en su escritura, su arte, la arquitectura, mitología y sus notables sistemas de numeración, así como en astronomía y matemáticas. A continuación te traemos 10 palabras de origen maya que posiblemente usas frecuentemente en español. Aunque los conquistadores españoles no lograron erradicar del todo la gran civilización maya, esta ya venía en declive incluso antes de la llegada de Colón a América por diversos factores políticos que aún desconocemos en la actualidad. Por esta razón, son pocos los vocablos del maya que han logrado perpetuarse en la lengua española. Y aunque la mayoría de las palabras de la siguiente lista se usan principalmente en México y Centroamérica, algunas lograron traspasar fronteras a gran escala. Número 1. Patatús. Si alguna vez has sentido que estás a punto de desmayarte, probablemente estés a punto de sufrir un patatús. Y es que el diccionario de la Real Academia Española lo define precisamente así, como un desmayo. Y su etimología proviene posiblemente de las voces pats, que significa desinflado, y tus, que significa fingir o mentir. Según se puede consultar en el diccionario Maya Español en línea de la Universidad de Yucatán. Número 2. Chamaco. Aunque no seas de México, es muy posible que hayas oído esta palabra o su versión femenina, chamaca, y significa niño o adolescente. Varios filólogos aseguran que su origen está en las palabras mayas chan, que significa pequeño, y mac, que significa gente, lo cual concuerda con la descripción habitual de un infante y que evolucionó dentro del castellano hasta la palabra chamaco, la cual es de uso extendido en las grandes producciones mexicanas de hoy en día. Número 3. Cachito. Si estabas pensando en el diminutivo de la palabra cacho, no es exactamente ese el significado que te queremos presentar. En el argot común mexicano y de otros países de Centroamérica, cachito se utiliza como sinónimo de pedazo, trozo o parte de algo que usualmente se puede romper o repartir. Y es común cuando quieres que alguien te invite a un trozo, por ejemplo, de chocolate, con la frase ¿me das un cachito? Y en otros contextos como un cachito de lotería, refiriéndose a una fracción de un billete de lotería. Cachito proviene de la voz cach, que significa quebrar, y se considera una onomatopeya cuando algo se rompe. Número 4. Cacao. Este fruto del árbol del mismo nombre es originario de las regiones subtropicales de América del Sur y es el ingrediente principal de varios alimentos, entre ellos el chocolate. Durante mucho tiempo se le ha atribuido su origen a la lengua náhuatl, pero recientes descubrimientos han hecho encender el debate entre los lingüistas gracias a un glifo maya encontrado en vasijas de cacao correspondiente a un periodo anterior a la llegada de los conquistadores españoles, que corresponde a la voz cacahua, por lo que quizás es tiempo de reescribir la historia. Número 5. Cenote.
Si estás familiarizado con los planes turísticos de naturaleza en México, te será familiar la palabra cenote, y es que proviene del maya tzonot, que se puede interpretar como pozo lleno de agua. En realidad, los cenotes son pozos de agua de gran profundidad que se alimentan por la filtración de la lluvia y por las corrientes de los ríos que nacen en el corazón de la tierra, y son un atractivo turístico que inspiran un profundo misterio y son comunes particularmente en la península de Yucatán. Antes de continuar, no olvides suscribirte a este canal y activar la campanita para recordarte cuando haya un nuevo video. Número 6. Cigarro. Un cigarro se define como un producto del tabaco en forma de tubo que se fabrica con hojas de tabaco curadas, firmemente enrolladas en una envoltura de hoja de tabaco o una envoltura que contiene tabaco y el cual se puede fumar. Su uso en la actualidad ha decaído debido a la divulgación de sus efectos nocivos comprobados en la salud dental y pulmonar. Pero su universalidad sigue siendo vigente, tanto que el inglés adoptó el nombre cigar debido al castellano. Se dice que proviene de la voz maya sicar, que era el vocablo usado para fumar con tabaco. Número 7. Anolar. Este verbo está definido escuetamente por el diccionario de la Real Academia Española como roer o chupar, aunque se usa popularmente como sinónimo de saborear. Anolar proviene del maya nol, que se usaba para referirse al acto de disolver algo lentamente en la boca, como un dulce o una pastilla. Su uso también está presente en otros países de Centroamérica como Guatemala y El Salvador. Número 8. Papaya. Esta fruta tropical es nativa de las regiones tropicales de Centroamérica y es conocida por sus propiedades digestivas y usada como ingrediente refrescante en cócteles y ensaladas de frutas, y ha sido exportada a todos los rincones del planeta bajo el mismo nombre. ¿Pero sabías que el origen de este nombre también proviene del maya? O al menos eso es lo que sostiene un grupo de lingüistas al ligar el vocablo a la voz papaya, que significa literalmente zapote jaspeado. Número 9. Campeche. Campeche es oficialmente el nombre de un estado mexicano localizado al sudeste del país, en la base de la península de Yucatán. Pero el origen de su nombre es ampliamente debatido entre los lingüistas. La teoría más aceptada es que proviene de un antiguo pueblo asentado en la región hacia el siglo III después de Cristo, llamado Aquimpech, que en lengua maya se puede traducir como lugar de serpientes y garrapatas, y que también se puede ligar al vocablo can, que significa serpiente, y pech, que significa garrapata. Número 10. Mocho. A pesar de que el diccionario de la Real Academia Española reporta este vocablo como de origen desconocido, algunos estudios de investigación han apuntado su origen en la lengua maya, posiblemente a raíz de la voz moch, que significa pata de ave, y es que la falta de una extremidad es precisamente su significado en español, aunque también se define como sinónimo de romo o falto de filo, como en un cuchillo o un machete. Y esto es todo por hoy. Si te gustó este video, no olvides darle like y suscribirte a este canal. Te invito también a activar la campanita para recordarte cuando haya un nuevo video.
¡Hasta pronto!